إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين، والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البسطامي، وإلى روح قطب العالم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني، سيد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، سيد الشيخ محمد، خصوصا إلى روح سيد الإمام يحيى بن شرف النووي، سيد الإمام شيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيوطي، سيد الإمام الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، سيد الإمام أحمد بن حسين المعروف بأبي، سيد الإمام شيخ إبراهيم الباجوري، سيد الإمام سيد أحمد المرزوقي المالكي، سيد الإمام سيد الإمام شيخ محمد نووي بن عمر البنداني، ولأرواح أهل سندنا المتصل إليهم، وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد، إلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا وعلى أهل بيتنا، أولادنا، ذريتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله، السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا رحمة للعالمين، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله. Fiqih Fathul Qarib. ولا يجمع أيضا بين المرأة وعمتها. Iya kah? Iya kah? Hah? وواحدة. Rahmat, sambungannya apa? وواحدة حرمتها لا على التبعيض بل من جهة الجمع فقط، وهي أخت الزوجة. وواحدة, dan satu orang, حرمتها, haramnya menikahi, لا على التأبيد, bukan atas selamanya. بل, bahkan, من جهة الجمع فقط, karena sisi berkumpul saja. وهي, dan bermula ia, أخت الزوجة, saudara perempuan istri. فلا يجمع بينها, maka tidak menghimpun ia, tidak menghimpun ia, بينها, antara istrinya, وبين أختها, dan antara saudara perempuan istrinya, من أب, dari sebapak, أو أم, atau seibu, أو بينهما نسب, atau ada di antara keduanya nasab, أو رضاع, ya kah? Au radha'un, atau susuan. Walau radiyat ukhtuha bil jam'i, walau sekalipun radiyat ukhtuha, senang saudara perempuannya, bil jam'i, dengan dikumpulkan. Titik keterangannya. Wa wahidatun, dan ada satu orang lagi perempuan yang tidak boleh dinikahi. Namun hurmatuha, keharamannya menikahi perempuan itu la ala ta'bid, tidak selamanya. Nah, tidak selamanya. Bal, bahkan, min jihatil jam'i, karena dari sisi terkumpul, terhimpun saja. Ia ukhtu zaujati, yaitu saudara perempuan istri. Nah, ini ipar, Rahmat ai. Ipar ngarannya. Ikam kawin lawan bini-bini, bini-bini itu ada bisi saudara tiga atau dua aja kah, ikam kawin. Lalu nang bini-bini nang lain ini ngarannya ukhtu zaujah, saudara perempuan istri. Ipar lah ngarannya lah, ipar. Bolehlah mengawini ipar? Kada boleh pang. Tapi kada bolehnya itu kada selamanya. Nah, kada bolehnya itu karena dia masih mengawini adingnya atau karena mengawini kakaknya, maka ading perempuan itu kada boleh. Lah, nah, sehingga karena haramnya kada selamanya, satu, mengawininya itu, menikahi tidak boleh selama dia masih terikat dengan saudaranya itu. Nah, oleh karena haramnya tidak selamanya, maka ipar itu batal wudu. Ipar itu batal wudu. Lah, karena bukan selamanya, haramnya itu bukan selamanya. Haramnya itu bukan selamanya. Nah, ipar ini sama aja dari pihak laki-laki kah? Bini-bini kawin lawan seorang laki-laki, maka laki-lakinya itu ipar kah? Ipar kalo, batal lah wudu? Batal jua, karena haram memang kawin dengan saudara lakinya selama inya kawin dengan saudaranya. Tapi apabila sudah lepas, boleh kada? Boleh kawin. Orang dua orang saudara perempuan kawin, lalu cerai lawan kakaknya, kawin dengan adingnya, boleh. Atau kakaknya mati, kawin dengan adingnya, boleh? Boleh. Dan ini banyak terjadi. Kalau istilah di kampung, Rahmat ai, dan ini menjadi istilah di Jawa jua, ada namanya naik ranjang turun ranjang. Rahmat ai, ada ngarannya istilah naik ranjang turun ranjang. Rahmat kawin dengan perempuan namanya Rahmah. Si Rahmah ini ada beisi ading, beisi ading namanya Saudah. Lalu kawinlah Rahmat lawan Rahmah 2 tahun, meninggal. Lalu Rahmat kawini adingnya si Saudah, itu namanya turun ranjang. Ranjangnya beturun. Nah, apabila Rahmat kawin lawan Rahmah, ada beisi kakak si Rahmah ni lalakian, ngarannya Saudah. Lalu cerai lawan Rahmah, kada mati, kada mati kah, cerai kah, nang jelas bepisahan. Lalu Rahmat kawin lawan kakaknya, itu namanya naik ranjang. Lah, sekali lagi, ipar haram dinikahi, tapi bukan selamanya. Selama masih terikat dengan saudaranya, saudara istrinya, dengan saudaranya kawin, selama masih terkumpul dengan saudaranya, itu kada boleh nikah. Lalu keharamannya itu tidak selamanya. Oleh karena demikian, bersentuhan wudu batal. Fala yajma'u bainaha, maka tidak boleh menghimpunkan ia atau memadukan ia, bainaha, antara seorang perempuan, wa baina ukhtiha, dan antara saudara perempuannya, kada boleh bemadu bedua baading, kada boleh, rahmat. Baik min abin, baik saudara sebapak haja, badangsanak ai, tapi jar badangsanak seabah, tatap haja kada boleh bemadu bedua baading, kada boleh. Au ummin, atau saudara seibu jua, tatap kada boleh. Au bainahuma nasabun, atau antara keduanya ada nasab mamarinanya, kada boleh. Ading mintuha, anaknya diambil lalu digabung lawan mamarinanya, kada boleh. Kenapa? Karena senasab. Au, atau radhaun, atau susuan, dangsanak sesusu kah, mamarina sesusu kah, nah itu kada boleh jua bemadu. Lah, kada boleh. Kalau inya sudah cerai atau mati, cerai mati kah, cerai hidup kah, lalu mamarinanya diambil, silahkan kawin, adingnya kah, kakaknya kah, boleh. Asal itu kada jadi ini senang-senang aja, walau radiyat ukhtuha bil jam'i, sekalipun senang saudaranya itu dimadu, kada jadi. Oh, ini senang aja dimadu, napa kada boleh? Bukan masalah senang kada senang, dikai. Masalahnya ketentuan hukum tidak boleh seorang laki-laki menghimpunkan dua orang wanita dalam satu rumah tangga, satu perkawinan, kalau masih ada hubungan, hubungan saudara, hubungan nasab, hubungan sesusu. Kalau kadada hubungan, ayu ja kumpul, handak dua kah, handak tiga kah, handak empat kah, boleh-boleh saja. Karena Allah membolehkan dalam Al-Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa, masna wa sulasa wa ruba'. Fa in lam ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aimanukum. Nikahilah oleh kalian perempuan yang baik. Berapa? Masna, dua, hija. Tapi jangan badangsanak. Jangan mamarinanya, jangan sesusu. Dua kah? Ija, poligami, beda boleh ja. Tapi ini kada perintah wajib lah, lain perintah wajib. Saikung aja kepundukan ngalih. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa. Nikahilah perempuan yang baik itu dua atau tiga, wa ruba' atau empat. Fa in lam ta'dilu fawahidatan. Jika engkau tidak bisa berbuat adil, maka satu orang saja. Aw ma malakat aimanukum, atau budak-budak saya ditambah. Lamun kada sanggup berbuat adil, cukup satu aja gitu. Makanya ujar bini-bini mana, pakai laki-laki yang hebat itu adalah laki-laki yang sanggup mencintai satu wanita walau beribu-ribu wanita handak lawan inya. Non, itu ujar bibinian. Jadi orang bini dua itu kada hebat lah. Hebat. Hebat daripada orang nang satu. Kalau aku, rahmat ai, kada ngalih-ngalih, asal baik haja. Orang bila handak manuhai ilmu, kawin. Karena orang bujang lawan orang kawin tu beda ilmunya. Tuha nang kawin. Bila orang kawin satu sama satu, biasa haja. Bila handak manuhai ilmu lagi, dua. Ya kan? Kalah ikam, napanya inya batuha ni pang, pusing mikirakan. Ah, ya paksa pintar ikam. Pintar badusta, pintar ini dan sebagainya. Batuha ilmu. Nah, itu nang dua, ilmunya kada hebat lagi, kecualinya tiga, tuha lagi ilmunya tuh. Nah, itu jadi rahmat bila handak manuhai ilmu, kawin dulu. Tuha tu ilmu. Aduh. Lain zaman Nabi Musa kalo lah. Namun zaman Nabi Musa, zaman Nabi Musa tu boleh aja orang bini dua, badangsanak tu boleh aja. Boleh aja itu zaman Nabi Musa, zaman dahulu. Illa ma qad salaf, kecuali hukum nang zaman dulu. Zaman Nabi Musa tu orang boleh kawin kada terbatas perempuan, walau bersaudara boleh, itu zaman dulu. Zaman Islam ni kada diatur sudahan, syukur ja. Uma Islam ni jar dua tiga empat, ini zaman dulu pang kada terbatas lagi. Paham lah? Nah, jadi Islam ini biasa aja, dua, tiga, empat, biasa aja. Itu pun kada wajib jua. Itu pun syaratnya lamun adil. Mun kada adil, kada usah. Bikai satu aja cukup. Tahani ai. Kahandak sabarataan. Wah, jar aku lakiku setia, jar. Kada mau handak lawan bini-bini lain. Kira-kira dikaramutinya tu rawat ai. Kenapa laki-laki itulah, makanya bahasa anu, bahasa orang cerdas, orang bijak tuh. Laki-laki itu mencintai perempuan dengan akal, sehingga dia sanggup mencintai perempuan dua, tiga, empat. Sedangkan perempuan itu mencintai laki-laki dengan hati, sehingga dia hanya sanggup mencintai satu orang laki-laki. Itu ujar urang bahari. Wayah ini bini-bini banyak jua nang mencintai beberapa orang laki-laki. Seaslinya tuh kaya itu kam, anunya itu ucapan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Laki-laki itu mencintai perempuan itu karena akal, sehingga dia sanggup mencintai perempuan dua, tiga, atau empat. Nah, sedangkan perempuan itu mencintai laki-laki karena hati dan perasaan. Lalu dia sanggupnya hanya mencintai satu orang laki-laki. Itu zaman dulu. Nah, sekarang dunia makin modern, sama aja. Laki-laki bisa selingkuh, bini-bini pun bisa selingkuh. Gitu. Wala yajma'u aidan bainal mar'ati wa ammatiha. Wala yajma'u, dan tidak boleh juga menghimpunkan atau memadukan atau mempoligami. Aidan pula bainal mar'ati, antara seorang perempuan, wa ammatiha, dan mamarinanya atau bibinya dari pihak abah. Bibinya dari pihak abah. Kada boleh. Kada boleh mengawini perempuan lalu handak dimadunya lawan siapa? Lawan mamarina bini-bini tadi. Tapi mamarina bini-bini ti ading mintuha, ading mintuha laki-laki mamarina oleh bini-bini tadi kalo. Bolehlah dikawini, dimadu lawan ading mintuha, tapi dari pihak abah kada boleh. Selamanya kah kada boleh? Kada. Selama masih kawin lawan anak keponakannya tadi, kada boleh. Berarti haramnya kada ta'bid. Apabila haramnya kada ta'bid, bersentuhan, wudunya batal. Berarti seorang menantu batal menyentuh saudara mintuha. Baik saudara seabah atau saudara seibu dari pihak abah ataupun pihak mama. Mau lah jar, inya wayahini rahmat ai mamarina anum. Paham lah? Paham lah, Bi? Ikam kawin, Dik ai, lawan bini-bini, mintuha ni ada bisi ading, umurnya kurang labih lawan bini surang. Maka dekat, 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 nang mamarina ni jua sasirit-sirit aja jua. Apa ujar Upik, kumadu ah nini, aku mamadu lawan mamarinanya, kada boleh. Haram. Lah, besentuhan pang batal lah wudu? Batal, sekalipun haram menikahi. Keharamannya itu la ala ta'bid, karena bukan selamanya haram. Wala bainal mar'ati wa khalatiha, dan tidak boleh juga menghimpunkan antara seorang perempuan wa khalatiha, dan bibinya dari pihak ibu. Apa maksudnya, Rahmat? Napa bahasa kampung nini ni? Dangsanak mintuha lambung lah ngarannya nini. Iyalah, mintuha lambung ngarannya bahasa kampung, iyalah. Dang, nini kam Rahmat ai kawin. Kam kawin lah. Kawin lawan bini-bini, mama abahnya tu mintuha kalo. Nah, lalu mama mertua ini ada bisi saudara ading bujangan lawan ikam napa tuh? Kadada ai dangsanak mintuha, mintuha lambung ngarannya. Kada asli kada, tapi mintuha lambung. Itu bahasa kampungnya, orang Jawa kada tahu mintuha lambung. Saudara dangsanak mintuha bibinian bolehlah dimadu lawan, kada boleh, kada boleh, haram. Seandainya terjadi kaya apa? Nih, nih, seandainya terjadi nih. Fa in jama'a syakhsu baina man hurrima jam'u bainahuma bi aqdin wahidin nakahahuma fihi batala nikahuhuma. Ini umpama, ini umpama terjadi. Fa in jama'a syakhsu, jikalau mengumpulkan, mempoligami seseorang, baina man, antara seseorang, hurrimal jam'u bainahuma, yang dilarang menghimpunkan antara keduanya, umpamanya bersaudara kembar atau saudara seibu. Bini-bini ini digabung saudara seibu atau mamarinanya, baik mamarina pihak abah atau pamarina pihak ibu. Langsung bi aqdin wahidin, satu akad. Uma, ini viral jadinya nih, nih. Viral jadinya, marah. Ya kan? Napa jar? Di satu kampung ada seorang laki-laki menikahi langsung dua orang perempuan. Yang dua orang perempuan ini saudara kembar. Nah, atau dua orang perempuan ini, satu dia seorang perempuan dengan bibinya. Ini kaya apa? Jelas haram. Yang dimaksud pernikahannya kaya apa? Karena sekaligus. Nakahahuma fihi, yang menikahi dia keduanya itu dalam satu akad. Wah, langsung nah dua orang perempuan. Nah, jawabannya batala nikahuhuma, batal pernikahan keduanya. Kada sah keduanya. Kada sah keduanya. Lah, kada sah keduanya. Ada rahmatan. Ini viral ikam nih, munnya ada nih viral kaya itu. Kenapa kada sah? Keduanya kada sah. Beda kalau begini rahmatan ini. Ini seseorang kawin dengan seorang perempuan. Lalu ading ipar nih lirik, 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 lirik. Lalu sembunyian nikah. Itu nikahnya kada sah. Kalau langsung dua, satu kali akad, kedua-duanya kada sah. Dua-duanya kada sah. Nang satu kali akad aja langsung. Ku terima menikahi anak sampian, Raudah dan Hasanah. Waduh. Kedua-duanya kada sah. Paham lah? Mun kaya itu pang bahalat sahari jar, atau pagi adingnya, sore kakaknya, nang pagi sah, nang sore kada sah. Kalau nang maksud kada sah ni satu kali akad, satu kali akad tu kaya itu nah, ujar abahnya, ikam aku nikahkan dengan dua orang anakku, kada badangsanak saibu sabapa kada, tapi saabah, dengan kedua orang anakku yang bernama Joleha. Yang bernama Joleha lawan Sakira. Itu ujar nang lakiannya, kuterima, menerima anak sampian nang pertama Julaiha, nang kedua Sakira. Barakallah jar hadir. Apa kada sah keduanya? Keduanya kada sah. Keduanya kada sah. Beda, rahmatai nang umpama ni nikah ni umpama aja, apalagi kaina pagi menikahi adingnya, sore menikahi kakaknya, adingnya sah, kakaknya kada sah. Pagi menikahi keponakannya, kamarian menikahi mamarinanya. Wah, nang kamarian ni kada sah, nang pagi tadi sah. Aw lam yajma' bainahuma bal nakahahuma murattaban fasani wal baqininya. Aw lam yajma' bainahuma, atau tidak menghimpunkan, tidak langsung mengumpul antara keduanya, bal nakahahuma murattaban, bahkan menikahi keduanya itu beurutan. Ya tadi, pagi menikahi adingnya, sore menikahi kakaknya. Fasani huwal batilu, maka yang kedua yang batal. In ulimatis sabiqatu, jikalau diketahui nang pertama tadi. Nah, fa in juhilat batala nikahuhuma. Maka jikalau tidak diketahui, maka batal pernikahan keduanya. Iya kan? Biar beurutan lah, tapi nya kada tahu jar, batal keduanya. Wa in ulimatis sabiqah summa nusiyat muni'a minhuma. Jikalau diketahui yang terdahulu, kemudian dilupakan, dilarang dari keduanya. Habis. Kemudian, wa man haruma jam'uhuma binikahin. Ya, anak dua, ya Allah rahmat. Satu aja susah sampai sekarang, sulit. Ya lebih berdoa ai dulu, Bik ai. Mudahan bisa menyusul kawan. Wallahu a'lam bishawab. Baca anu, Rizwan baca. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وواحدة حرمتها على التعبيد بل من جهة المنع فقط، وهي أخت الزوجة، فلا يجمع بينها وبين أختها من أب أو أم وبينهما نسب أو رضاع، ولو رضيت أختها بالجمع، ولا يجمع أيضا بين المرأة وأختها ولا بين المرأة وخالتها، فإن جمع شخص بين من حرم الجمع بينهما بعقد واحد نكاحهما فيه بطل نكاحهما، أو لم يجمع بينهما بل نكاحهما مرتبا، فالثاني هو الباطل إن علمت السابقة، فإن جهلت بطل نكاحهما، وإن علمت السابقة ثم نسيت منع. الفاتحة. بسم الله.